Yeah, message in bä kɛ jɛn ɛn wil kä Facebook ni pan kä kɔn diaal. Ɛ jɛn ɛ wil kä Facebook kä kɔn diaal, jɛn message in bä kɛ ɛ duŋ kuan. Ɛn kuɔk kɛ kɔn kä Wulaŋ, kä kuɔk kɛ kɔn kä Nasir. Jɛn message in bä kɛ. So kanɛ gɔr kuamɔ, kɛ ŋic kɔn ɛn tämɛ, ni ɛn ɣöö ba topic la gɔr cɛ la very annoying, la ɣöö thilɛ time lɛ ran la guic bä la gɔr topic ɛ jɛ, mi ci te time tɔ la cot ni rɔ rɛc. A jɛn bä kɛ ɛn duŋ kuan kuɔk kɛ kɔn kä Wulaŋ kɛnɛ Nasir. Message dämɛ di̱i̱t wëë kä ji̱ Nasir in te wi̱c kɛnɛ ji̱ Wulaŋ tin te wi̱c. Kɛnɛ tin wä message dämɛ di̱i̱t kä kɛ. Message dämɛ di̱i̱t wëë kä yɛn ciɛ manäda ji̱ kuany lual thään ji̱ wec in di̱i̱t tin te dee wec. Kɛ yɛn ji̱ wec in di̱i̱t jɛn ji̱ Wulaŋ diw ga̱a̱c tin te wi̱c. Wä message dämɛ mɛ wëë kä yɛ. Wä message dämɛ mɛ wëë kä yɛ. Yɛn a wuurä ɛn tämɛ. Yɛn a wuurä, yɛn a rɛy dɔari. Yɛn a rɛy dɔari, cia rɔ̱dun bar kɛ tëkdun. Cia rɔ leny kɛ gaatkun in tɔɔdɛn ci duɔth. Cia rɔ̱dun wä tɔ̱w rɛy dɔari, cia wi̱i̱ kɔn cia kɛ ba̱ny piny. Kɛ ciöt Jaŋä. Kɛ ciöt Thalpa Kiir, kɛ ciöt Bol Mel, kɛ ciöt Nuɔr Weu. Cia wi̱i̱ kɔn cia kɛ ba̱ny piny kɛ kɛ. Ɛŋu mi gɔaa ɛn mi dee yɛ wä cuɔp lɛɛr kɛ kuän kɛ jɛ rɛy dɔaar? Mɛn gɔaa ɛn dee yɛ wä cuɔp lɛɛr kɛ kuän kɛ jɛ rɛy dɔaar? Mi ca dee mɔ i̱ guic ɛnan mi te guic mi thiak thiak ɛlɔ̱ŋ. Mi te guic mi thiak thiak ɛlɔ̱ŋ. Kɛ cäŋ ɛ keny kɛ dee Thalpa Kiir wi̱c kä Wulaŋ. Näkɛ kɛ mɛ ram jiɛ wi̱cdɛ. Cäŋ ɛ keny ɛ dee Thalpa Kiir wi̱c kä Nasir. Näkɛ kɛ mɛ jiök juali ala jiök Nuäärä. Mɛni jiök juali tin tekɛ jual. Ci dee Thalpa Kiir kɛ näk kä Nasir mɛ cupɛ rɛy wec. Ɛn tɛr ɛmɔ dee yɛn ɛ guic ɛn tämɛ yɛn Nuäärä tɛr mi dee gua̱n ɛ ji̱ moc ɛ kuäni. Ɛn tɛr mi näk kɛ mɛni jiök juali kɛ ɣöö kɛ jiök Nuäärä. Cäŋ ɛ cupɛ jɛ wi̱c kä Nasir. Ɛ thiak cɛ wi̱cdɛ cɛ lɔ ca̱a̱t. Kɔn ɛmɛ ɛ ŋa̱t ikä mɛn dɔ̱diɛn ɛ plan rɛwdɛ. Kɛ wee dan i̱ lat col thɔn ba löökɛ i̱ bɛ revenge i̱ bɛ lɛl. Kɛ bɛ Nuäär bɛ näk ɛ bɛ ban. Bɛ Nuäär bɛ näk ɛ bɛ ban. Cɛ kɛn col thɔn ba löök kɛn ɛ jek. Kɛ ci Nuäär rɔɔdiɛn woc rɛy wec. Nɛ mɛ cap in dɔ̱diɛn ɛ thiak Nuääri, ɛ thiak ji̱ kuany lual thään, ɛ thiak ji̱ Wulaŋ. Ɛ wee mi ba yɛ met wec kɛ jɛ. Kɛ ba yɛ bä näk. Ɛ mi thil gueny mi di̱i̱t mi go̱o̱rɛ. Mi ca̱ŋ ka̱n kɛ luɛŋ ɛ bɛl. Kɛ ɣöö cia rɔ̱dun ba rɛy dɔarɛ, cia rɔ wä tɔ̱w rɛy ruɔ̱mni kɔn. Cia rɔ lath gua̱thni kɔn in cia gaat naŋ thi̱n. Cɛ thil wee mi dɔ̱diɛn mi jiäk yɛ kɛ jɛ bo̱r piny ɛ guic yɛ dee yɛ bo̱r piny kɛ jɛ cɛ thil. So cikɛ cap in dɔ̱diɛn nyɔk ɛ cäp kɛnɛ Nuɔr Weu. Wä ba yɛ ciöl rɛy wec kɛ kuän. Kɛ kumɛ Thalpa Kiir ŋäc kɔn ɛ gɔaa thilɛ ciek thilɛ gat mi pɛlɛ. Gɔaa ni kumɛ mi la wa̱a̱ i̱ tɛɛri tin la män ɛ jäl kɛn gaatdi kɛn tɛɛri tin gɔw. Cɛ ro̱o̱ lan mëëdan i̱ lan a te tɛɛri thilɛ mi näk gat kä thilɛ mi näk ciek. Kä thilɛ mi näk diet. Kä kɛn i̱ ti la ja̱k kä ti la thuk ku la naŋ kiɛ lan a guil kɛ mali. Kumɛ Thalpa Kiir leny kumɛ jalabɛ. Wut mi cɔal i̱ Umar Bashir. Mɛ yiëthɛ kɛ kɔn. Mɛn an mi cikɛ ben rɛy wi̱i̱ni kɛ kɔn gaat tiɛmɛ jɛ mi cɛn kɛn ɛmɔ. La wur ni kɔth thɔr biɛli ɛ wum bor jalab la ni wur jɔɔdɛ kɔɔriɛn la yur ni yom thɛr di̱ni. La mocɛ ni gaat kɛ mi̱eth mi cɛ caap kɛ jiäk la ka nyuurɛ bɛ kɛ moc kɛ mi̱eth lo̱kɛ ni ka̱kɛ. Lo̱kɛ ni bi̱i̱ mi cueeny kumɛ Umar Bashir. Jalab mɛ yiëthɛ kɛ kɔn ɛ go̱r kɔn Junub Sudan. Mi cɛ mɛn jiäk cɛ diet jiäk cɛ kua̱r buɔ̱ŋni tin kɔn ca kääri ca kɛ rok mi ci kɛn kɛ lath cikɛ kumɛ lor. La nyuurä ni kɛ bɛ kɛ moc mi̱eth. Kä Salva Kiir lelɛ jɛ kɔn. Salva Kiir mi näk kɛ mɛn jiök jɔli. Jiök mi cɔali jiök Nuäärä mi te rɛy wec Nuäärä. Ni kumɛ Salva Kiir ɛ tɛr mi ŋäth ɛn tɛr mɔ. Ciɛ tɛr ɛ wa tëk tɛr mi bua̱t kɛ ko̱l kɔk kɛ jɛ ci jɛn tɛr mɔ. Ram mɔ thilɛ guec mi di̱i̱t mi dee go̱r wec gua̱a̱r mi dee kɔn ɛ lat kɛ ram mi ci juɔc dɔɔr rɛy wec. Ɛ lɔ jiök tin ci lɔ dɔɔr rɛy wec duec kɛ mec näk kɛ thulɛ rɛy wec ɛn mɛn ni kun mi ci wec yiër kɛ mun Nuäärä duec kɛn ɛ mac. Ram mɔ dee ci jiök bɛ yi mɔ ɛ kuän. Dee ji̱ jiök bä yi mɔc ɛ kuän, kuän cäŋ ka̱n i̱ luɛŋ. Ma kuän mi pɛl yɛ wi̱c kɛ jɛ kɛ jɛ thok gua̱a̱c jiäk yɛ. Cäŋɛ dan cia nɛn gatdun i̱ mɔc rɛth, rɛth mɔc taŋ cɛ ruac. Kɛ ɣöö col thɔn ba löök a jɛn i̱ kɛ caap bɛ kɛn i̱ kɛ bä wi̱c. Yuuth ɛ Nuäär weu ni kɔn. Yuuth ɛ kɔaŋ col. Ciɛ nɛy ti ti̱t ruac gua̱a̱m kä America ti ti̱t. Pɔr jaŋni te ku kɛn kɛ yuuth ti cien bi lɛ ruac thi̱n. Yuuth ɛ Lamboth, yuuth everybody tin kɔn jiök kɛ na kɛ gaat luɔ̱c kɛ rɛy wec. Kɛ ɣöö di cɛ thok gua̱a̱m mi näk kɛ na thok gua̱a̱m mi jiäk kɛ gaat Nuäärä kɛ män kɛnɛ gaat cɛ thok gua̱a̱m jiäk kɛ mi bɛ wä näk kɛ. So bɛ kɔn yuɔr kuän kɔ bɛ gaat bɛ kɛ wä näk. Bi män wä kɛnɛ gaat wa kuän käp. Bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö thilɛ gat thilɛ ciɛk tɛɛri ti la gaat ɛ jäl thi̱n kä la män ɛ jäl thi̱n kä la dɔŋ ɛ jäl thi̱n ciec ɛn tɛr ɛmɛ. Ciec ɛn tɛr ɛmɛ. Tɛr ɛmɛ thilɛ ciɛk thilɛ gat thilɛ duaŋ. As long cuali Nuäär. As long ciötdu cualɛ Nuäär. Ciec ɛn free. Ji̱ dhɔaara liɛwɛ kɛ buɔth kɔn ŋäcnɛ li̱w yɛn kɛ buɔth. Ruacni nɛy ni ti̱ti̱ ti la ben wen ɛnɛ i̱ til nɛy ni yɛ. Thɛ ram dee ciɛ man i̱ til kɔn la te thi̱n te ni ciaŋ la ɣöö jek raan ciɛ man i̱ kä yio̱w mi cɛ li tekɛ wɛy mi dee yɛn kuän jek kɛ jɛ ci nɛy dee lɔ kɔn ji̱ America. Kɔn ji̱ Australia. Kɔn ji̱ United States. Kɔn ji̱ Europe ci nɛy dee lo̱ŋ mi tëë gua̱a̱m bä kuän thi̱n mi luäk yɛ. Kɛ kɔn cuc tɔ̱ni. Kɔ liɛc ni yɛ. La raan mɛn tɔɔdɛ tëë jɛ la dee kɛ jɛ kɛ bɛ ciɛ mani moc kɛ duɔ̱ɔ̱m mi tëë duɔ̱ɔ̱m dee yɛn kuän jɛ kɛ jɛ ciɛ kɛn kɔn nɛy tin dee yɛ til. But diɛn nɛy kɛ tëkdun. Ci nɛy mi näk yɛ kä tëë mi liŋ nɛy thi̱n ci nɛy dee biɛt ci nɛy lat. Tëë gua̱n tɛɛru mi dee jiök ber ji̱ muɔc kuän. Kä ŋot ɛ näk ji̱. Ɛn täämɛ mɛmɛ ruac kɔnɛ. Ni pan kɛ yɛ te thi̱n bäkɛ na. Raan mi go̱o̱ri mal di ŋot ɛ mi bäkɛ gaat. Kä gaat in wi̱i̱ moc kuän tin jiök bikɛ bä moc kuän wa̱a̱ ŋot in mi bäkɛ kɛ kɛ mec. Wa̱a̱ ku ŋot ɛ la wä bäkɛ kɛ kɛ riath nhiali. Kä cɔɔli kɛ. Ɛn ɛmɛ ci riet jiök la kɛn a youth. Nuäär cɛ ben ɛ lɔc mi̱eth nɛy. Cɛ Nuääri dhɔt kɛ Nuääri tin te kɔɔrɛ tin la thukiɛn ɛ mocɛ kɛ yio̱w. Puɔr jak riɛm Nuääri ɛ bɛ tekɛ pek. Puɔr jak ɛmɛ mɛ youth yɛn ɛmɛ kɛ riɛm Nuääri yɛn gaat Nuääri bɛ ŋɔaŋ bɛ tekɛ pek. Kɔn yɛn ɛ lo̱k ɛn puɔr jakdun. Kɛ gaat kɔ ci bi lɛ di̱t ni lia̱a̱ buɔth. Nuääri ci bi di̱t ni lia̱a̱ buɔth kɛ lia̱a̱ dee in mäcni ti näk yɛ. Waŋ waŋ yɛ kɛ kɛm kɔli ci bi di̱t ni lia̱a̱ buɔth kɛ jɛ. Aduŋ mi jɔɔdun ɛ buɔth. Kɛn te ma daa jɔɔŋ mi duŋ tit. Excuse me. Daa jɔɔŋ mi tɔt. Riɛk Nuäärä ciɛ buɔth. Nuäär ca kulɛ moc kɛ buar ni Nuäär thilɛ riɛk kɛ kuän ni mëë ca kuothɛ thilɛ Nuäär riɛk kɛ kuän. Thilɛ Nuäär thilɛ riɛk kuän. Ɛ jɛn ɛmɛ kunɛ ilɛ ben moc riɛk di̱i̱t ɛmɛ kɛ la Nuäär la ca nyi mi̱eth. Ɛ jɛn kunɛ ilɛ jiäknɛ mɛ. Riɛk kuɔ̱n ci ben jɔɔc rɛy runi ti̱ti̱. Kɛ Nuääri ti ca Nuääri pual tɔ̱. Ciɛ jɛ riɛkda kɔn Nuääri diaal. Ji̱ ram a lat ɛmɔ ɣöö i̱ ti nɛy guɔ̱ɔ̱m bi gɔaa kɔn i̱ ti la ruac tɔ. Bakɛ ruac kɛ ɣöö tëk Nuääri ɛ very important kä nɛy. Cäŋɛ dan ɛ waŋ kɛ kɛm kɛ lo̱k guɔ̱ɔ̱m. Kɛn i̱ thokdun mɛ liŋ mi laar ɣöö nɛnɛ i̱ jiäk ɛmɛ lät kumɛ Salva Kiir ɛmɛ. La jiök yɛn ni na lat kɛ mi jiäk. Ka̱n ni yɛ nɛn yɛ Nuääri tin kɔn tin ca Nuääri kɔk. Ɛ ti ram mi cu mɛ riet. I̱ mɛ lät Salva Kiir ɛmɔ kɛnɛ Bol Mel i̱ jiäkɛ. Ci yɛn dee bɛ lan i̱ ɣöö walɛ ɛ kuk yɛn i̱ kuän mi jiääk. Mi bi gaat kɔ bä näk. Dee ni thokdun bɛ liŋ kɛ ɣöö kuk yɛn i̱ kuän. Ɛŋu kɛn i̱ thokdun liŋ ɔ kɛ ɣöö näk kɛ gaat. Ni yɛn ci wec ɛ wuɔ̱thkun cɛ kɛ bäl kɛ yio̱w. Ɛŋu naŋ yɛ rɛy nyin ni Nuääri mɔ? Kä yɛn yɛ kɛn cikɛ yɛ Nuääri. Ɛŋu di̱i̱t yɛ kɛ buɔth Nuääri mɔ? Buɔth Nuääri bi di̱t ni yɛn kɛ näk dee kɛ mac. Bi wä di̱t ni buɔth. Kä näk yɛn kɛ kɛ mac. Ni yɛn mi lät wuɔ̱thkun dee yɛ ruac thi̱n. Dee yɛn Nuääri dee yɛn kuɔ̱k kuän. Ɛ nhök gändiɛn mɛ dee kɛ lɛ thuɔ̱k kuän kɛ jɛ mɛ dee kɛ kuɔ̱k kuän kɛ jɛ mɛ nhök gändiɛn. Nhökdun kɛ mɛndiɛn. Ɛ wä bi yɛn kɛ mɛt bia lɔ duɔth gändiɛn dhän mɔ a thuk ɛ Nuääri. Cieŋ wec Wulaŋ dan mɔ gaat kɛ wä loc wi̱c te kuän mɔ wa kɛp mɔ wa kɛ bär piny kɛ jɛ wi̱c ɛ pay kɛ näk mɛn i̱ ti wuɔ̱thkiɛn kac. Ka̱n kɛ näk. Ɛ wini bia lɔ thi̱n gua̱a̱m bia lɔ wä thi̱n wini. Kä wec Nathɛr ɛn daan. Puɔ̱nydu ji̱n Kɔaŋ Col ciɛ mi yi gaat kɔn lat bi ram a ruac thok duëël yɛn. Kɔaŋ Col Nathɛr ɛ duundan. Cam Nathɛr mi lɔakä lo̱ thuk bakä lo̱ thuk. Ba i̱ lo̱ moc kɛ yiɛt ja̱a̱ŋ. Gɔɔydu mɛn tämɛ nɛ mɛ yuɔth kɛ ji̱ kɛ jɛ mɛ kɛn ɛ ɣöö ŋa̱c kɛ yɛ tëë Nathɛr mi te kɔɔru. Ɛ ɣöö ŋa̱c kɛ yɛ bi̱i̱ kä Nathɛr. Ɛ ɣöö ŋa̱c kɛ yɛ bi̱i̱ dhɔn Nuääri mi tekɛ luaŋ. Nathɛr mi thil i̱ Nathɛr kä thil i̱ Nuäär Kɔaŋ Col. Dee i̱ lo̱ moc kɛ yiɛt ja̱a̱ŋ. Believe me. Ɛn i̱ gan Nuääri mi te rɛy kɔɔth Salva Kiir nhɔk ji̱ ko̱ŋ ɛ jɛ ti kɛ power, power wuŋ a kɛ kɔn. Buɔ̱mdu kɛ kɔn. Puɔt jaŋni ti ti te yuth yɛn kɛ ti te mɛ kɛ Salva Kiir yuth yɛn kɛ kɛ kɔ. Mi cia bä thok duel mi cia Nuäär tharam dee yɛ yuth. Guɛcɛ rɔ kɛ dör ɛn kɔ̱kiɛn. Mɛ dee rɔ guic ŋuani yɛn yɛn gaat Nuääri tin ca kɔk. Tin yuɔth kɛ yio̱w muɔ̱ɔ̱ndun yio̱wkun kɔakɛ ji̱ kɛ buɔ̱mdu. Ka ji̱ dɔɔr ni Kɔaŋ Col wi̱i̱ dɔɔr ɛ ji̱n gan mi tɔt. Wi̱i̱ dɔɔr kɛ ŋuɛɛdu. Wi̱i̱ dɔɔr kɛ ŋuɛɛdu. Mun ji̱ Nuɔth Theater. Mɛn dee wec guur bä näk kɛ jɛ. Kɛ yio̱w ti yio̱wku. Ji̱ Nuɔth mi duundu mi käm ji̱ raar kɛ macdu. Dee macdu dee rɔ bi riɛth dhɔra. Buɔ̱mdu mɛ jäl dɔɔr kɛ jɛ dee ben wä ben thukni gaat Nathɛr kɛ jɛ. Mɛ ben nyin nyin ba laŋä du piny wi̱c kɛ wä bi la̱ni nyin ŋuɛɛdɛ bi mun wä go̱r. Mun wi̱i̱ ben go̱r kɔ bi ji̱ nu bi Nuääri ben thuk. Kuän nyin ɛ lo̱k. Yɛn ji̱ Nathɛr in te dee wec liɛŋä jɛ. Ŋa̱c jɛ ci nɛy ti nyin ŋuan ruac ba te ram ɔ mäthnikɛ. Nɛy ti ci ruac mi tëë määtdä mi ken ruacni kiɛ liŋ li̱ewɛ kɛ buɔth ci bi di̱t ni lia̱a̱ buɔth kä lia̱a̱ maac kä yɛ. Cäŋ ka̱n ni luɛŋ ɛ kuän mɛt kɛ ni yɛ rɛy wec kɛ jɛ. Kɛ ba te gua̱a̱m ɛ wä cuɔl ba lo̱k cuɔl thɔn ba lo̱k yɛ jek kɛ jɛ. Bɛ yɛ wä kilin ɛ cɛ lat. Kuän ɛmɔ ram mi la yɛn ti mɛ tëëk wut ɛmɛ mɛ la ruac kä America mɛ. Mɛ la duɔ̱ɔ̱c til nɛ yɛ mɛ ci nɛ yɛ dee til ɛ kɛn kɔn ɛ kun ti ti te ruac ti. Ɛ kɛn kɔn ɛ kun bi rɔɔn bol ci ɛ raandun. Liɛŋɛ ji̱ yɛn ca bin tɔ kä Nathɛr bi rɔɔn bol ci ɛ raandun. Mäni yɛn ca Wulaŋ tin ŋot ɛ kän lam bo̱th ni pal kɛnɛ bi rɔɔn bol cikɛ nɛ kun cikɛ yɛ dee mi jiök i̱ naŋ ɛ kuän kɛ cikɛ nɛ kun. Ɛ kɛn i̱ ti kɔn mi ca yɛ näk ɛ kɛn i̱ la rɛw kɛ lia̱a̱dun. Tin ku lia̱a̱dun celebrate kɛ kɛn. Guɔ̱rɛ video ni kɛ kɛn diaal. Mi ɛ ram mi dee yɛ jiök i̱ yɛ mɔc ɛ kuän. Liɛŋä ti la latdɛ kɔn i̱ ti latdɛ ti kuän i̱ jiäkä kɛn kɔn ɛ kun. Li̱ewä kɛ buɔth. Kɛ ci bi dini lia̱a̱ buɔth kɛ lia̱a̱ maac. Nambär in näk kɛ antinomni kiɛ kɛ gɛn cimni ɛ bɛth dɛ nambär in bɛ wä näk kɛ wä ci yɛ duɔl gua̱a̱k kɛɛl gua̱a̱k kuan. Cɛ rɔ̱ŋ lɔcdɛ ɛ nambär in näk kɛ ria̱th nhiali. Cɛ rɔ̱ŋ lɔcdɛ ɛ jɛn go̱o̱r wä bɛ yɛ cual gua̱a̱k kɛɛl ɔ bɛ yɛ wä jiök kä kääp yɛn kuän bɛ yɛ cu wä thuk ɛ näk in gua̱a̱k mɔ. Ɛn cien bä ruac kä ɣöö ca kuän luɛŋ a lɛl ŋu. But ɛn bä ruac kä ɣöö ŋa̱c jɛ ɛn wä bɛ kuän bɛ yuɔr piny ɛ wɛy mi pɛɛl yɛ kɛ jɛ. Jɛn dee yɛ kulɛ pa̱a̱r di kɛ ji̱ Wuror kiɛ ji̱ Nyirɔl dee yɛ cakdɛ kɛ di. Kä gua̱a̱m mi ka̱n mac ni yɔ̱ɔ̱th thil a Salva Kiir ɛ wä dɔ̱ŋ kɛ nɛɛkɛ. But kui̱ lɔw Nuäär. You don't know lɔw Nuäär. Dee yɛ kulɛ pa̱a̱r kɛ di a dee wen ɛn ɛ i̱ kuän ɛn i̱ kö ca kuän yuɔr piny kä Nyirɔl i̱ kiɛ kä Wuror. I̱ kö ca kuän yuɔr piny thi̱n i̱ jɛn di same kuän. Dee yɛn kulɛ pa̱a̱r kɛ di kä ŋuɔ̱n nɛɛkɛ nyuur kɛ gua̱a̱m ɔ palaŋ. Ɛ jɛn dɔ̱ŋ kɛ nɛɛkɛ. Nuäär cualɛ Nuäär. Ɛn dhɔr kulɛ ŋi̱eth ɛn dhɔr ɛn bɛc nin kä dho̱r kɔ diaal. Mi cɛ kɛ moc kɛ kuän mi gɔaa kɛ nhiam cɛ gɔaa bä kɛ kɔn kɛ bi gaat tɔ̱ te rɛy lɔk tɔ̱ bi kɛn cam kɛ tekɛ ko̱r bä kɛ jäpɛ. Cɛ gɔaa bä kɛ kɔn but cuarɛ jɛ nhɔk yɛn ji̱ Nathɛr ji̱ Wulaŋ. Amäni ɛ kɛn yɛn ji̱ Wuror in cɛ yuɔr kuän wän kɛ ji̱ Nyirɔl a dɔ̱ŋ bi gɔɔyda ɣöö ko̱ ti yɛn kɛɛl kɛ nɛɛkiɛn kɔn dee Salva Kiir thilɛ yio̱w ti camɛ ni wän dɔ̱ŋ ɣöö bikɛ wä mi̱th thi̱n ŋän nɛy ni kɔn te rɛy wecdun. Guɛcɛ kuän ɛ rɛwdɛ bä. Mi kuän nhiam mɛ bɛ gɔaa cɛ ben ɛ gɔaa cɛ pɛn wi̱i̱dun ɛ gɔaa kuän rɛw dee bä guɛy jɛ. Bidio ni ja̱a̱ni la bä ka liɛŋ. Kɛ thok ja̱a̱ni kɛ thok dan yɛn nan ɛlɔ̱ŋ. Cäŋ ci ji̱ ram ŋäc thok ja̱a̱ni gɔaa. Bɛ teni kɛ ti bi liɛŋ thi̱n. Ɛ ɣöö ja̱ŋ go̱o̱r jɛ gɔaa ɣöö duɔ̱ɔ̱p in bɛ nuäär bɛ thuk kɛ jɛ. Tëëkɛ ca piny ŋuan. Tëëkɛ plan ti nyi ŋuan ti kuɔ youth kɛ kɔn. But ɛ kɔn ca näk. Yɛn ji̱ Nathɛr kɛ ji̱ Wulaŋ ɛ yɛ ca näk ɛ kɛn gaat kɔn ti wanɛ mɛ ti kɔn thäl pi kiɛ ti. Cikɛ nɛɛkun. Thilɛ buɔthun mi tim kɛnɛ. Thilɛ buɔthun mi tim kɛnɛ. Kɛn dee kɛn wä tim ni buɔthun ni waŋ kɛ tiɛth gaat nyin tiani. Waŋ kɛ kɛ ga̱a̱n ni kɛ wäär. Bok kɛ kɛ ria̱th nhiali. Buɔth dee di̱t ni jɛn kä dɔr ria̱th nhial. Buɔth kɛnɛ dɔm mac. Tëë ram mi nhɔk mi dee wee mi duee ji̱ mac kä bi moc kuɛn. Nuääri cikɛ jiök. Ji̱n jiök ci rɔ jiök bi la jiök ja̱ŋ kɔn cikɛ kɔn jiök kɔn nuääri. Cikɛ kɔn jiök ti dee jiöm kɛ kä bi wee mi cam mi kuɛn kɛ dua̱c kɛ tharu cikɛ kɛn kɔn. Cikɛ kɛn kɔn. Nuääri ti lääp diɛn kɛ ti ci moc kɛ ŋiɛt tɔ ji̱n thal pɛ kiɛɛr ɛ lääp bikɛ kɛ ŋiɛt cikɛ kɛn kɔn. Nuäär tëë kɛ luɔt, Nuäär tëë power. Nuäär tëë lɔc. Ciɛ kɛn kɔn Nuäär ku ti läp kɛ ŋiɛt, ciɛ kɛn kɔn. Ɛ kɛ läp kɛ ŋiɛt ku bɛ ŋɔ̱a̱ŋ bikɛ gua̱a̱r da go̱r walɛ. Kumɛ ɛŋa dee pɛl i̱ kumɛ? Kuackɛ kumɛ. Kumɛ ni kuackɛ kɛ. Kumɛ thɔk duëël ɛmɛ ɛ kumɛ. Kumɛ la yam mɔc mac ben jiök wä näk nɛ ku bi wulɛ mɔc kuɛn ɛ kumɛ. Ni ɛmɛ tekɛ Nathɛr run ɛ leŋ wi̱i̱ ɛ lat ɔ mi ɛ kumɛ. Kanɛ jɔm ni Nathɛr. Tëë kumɛ tëë te rɛy wec däkɛ ni wec. Tëë kä Nathɛr run da̱a̱n di mɛn cɛ lat yɛ ba̱ny kä Nathɛr tämɛ leŋ ŋu. Mɛ bi yɛn wä nath bɛ rɔth kɛ ŋa̱t kä mɔ. Mut yɛn wäth kɔ kɛ puɔli tëë kumɛ. Ɛ leŋ wec ɛ lat Nathɛr. Run wäl ti te wi̱c. Mëë cɛ kuk thi̱n Nathɛr ya ku pal thi̱n ɛ jɛn i̱ wecdɛ. Ɛ leŋ wec ɛ la̱th thi̱n ɔ jɔpɛ ni jɛn kɛ. Kipɛ ni na kɛ ko̱r ni ciaŋ. Ni ji̱ wec in dee rɔ̱diɛn lätdi kä kɛ matham ni kɛ ŋuni lat kɛ ŋu. Kipɛ ni na kɛ ko̱r. Ɛ kumɛ diɛn nɔmɔ. Kɛ jɛ ni go̱o̱r ɛ wi̱i̱ kɛ bɛ kɛ la̱t ɛ leŋ ŋu lätdi thi̱n ɔ. Wi̱i̱ bɛ kɛ jal kɛ bi yiëë ni ɛn na thi̱n. Ɛn tëë bidio dä mëë la cieŋɛ dan tëëkɛ ja̱a̱ŋ ti ŋuan i̱ a kueth. Tëë tha̱a̱ŋ ja̱a̱ŋ ti ci ruac ɛ gɔaa ti la jiök i̱ ji̱n panan i̱ di nööŋ ni mal kɛ ŋu. Bä rɔɔdɛ declare walɛ kä yɛ. Ɛmɛni ji̱ Nuäär ɛmɔ. Mɛ jäl kɛɛl kɛ Salva Kiir, ɣän ciɛ raan Salva Kiir. Ɣän ciɛ raan kumɛ ni kä day one since 2013. Ɛ ɣän panan ɛ puc. Ca diit kä ya tɛr ko̱r jiɛc muɔ̱n ɛnan ca̱r ɛnan ca tɛr ko̱r ɛ waw ŋäc dee in duŋɔnɛ. Ca tɛr ko̱r kä Ilik. Diit kä ya tɛr ko̱r. Ɛ ŋän dɔ̱ŋ lat in län ŋän wi̱i̱ dɛy ni. Ɛn panan. But since 2013, ci ɛn panan jäŋä. Ci ɛn panan ŋa̱t kä Junub Sudan jiääk ɛmɛ, ɛn panan Junub Sudan bi kulɛ ben. South Sudan bi ben, ɛn panan, ci ɛn panan South Sudan ɛmɛ, mi te thi̱n ɛ kumɛ Salva Kiir ɛmɛ, ci ɛn panan ɛ. Panan ni Salva Kiir ka thi̱n, ci ɛn ram kɛl kä kɛ. Mɛn gɔaa bia lath wi̱i̱dun, jalɛ kɛl kɛ wec gua̱a̱r. Mɛn bi wec Nuäärä nɛmɛ näk. Bä te rɛydɛ. Kä mɛn bi ɛ tek bä ɛ tek kɛɛl kɛ. Ɛn i̱ raan kɛ ɣöö ŋa̱cɛ jɛ yɛn ja̱a̱ŋ diaal ti kueth ti kä ruac cɛŋdan kɛ yɛn ja̱a̱ŋ ti ŋäc thoŋ Nuäärä gɔaa. That is my message to you. Ciɛ ŋän panan Salva Kiir, kumɛ Salva Kiir. Junub a jiäk ɛmɛ, the bad Junub ɛmɛ, tɛ mɛ ti thi̱nɛ. I'm not the part of it. Ɛn panan Junub Sudan ɛn bi ben. Junub Sudan ɛn gɔaa bɛ ben. Bi Nuäärä nööŋ. Kiɛ bi gat South Sudan mi dɔ̱diɛn bɛ nööŋ. Junub Kiir ɛmɛ bɛ thuɔ̱k. Time will come for you guys. Cäŋ in ci South Sudan in gɔaa cɛ ben ɛn ŋi̱ny nɛy diaal. Bi ŋän wi̱i̱ a panan gua̱a̱mi. But this time I'm in war. Ɛn ni mi lɛ Nuääri jɛ bä cuɔ̱ŋ kä kɛɛl. Jɛn gua̱a̱ lapdä. Any support, any mi go̱o̱r Nuäärä bɛ la̱tdɔ. Ɛn panan Nuäärä this time. Never call me again. I̱ panan duŋ South Sudan, you can bring a peace. Peace mɔ dee wä luäŋ ɛn kɛ nööni. Peace mɔ, peace ni dhal Riek Machar dee wä luäŋ ɛn nööni la ɣän. Again kɛ information dun yɛn i̱ ti kɔn la ruac ji̱ Riek Machar i̱ gɔaa lia̱a̱dɛ kɛ ŋu kɛ ŋu. A Nuääri lɛm nyalä. Lɛm nyalä cɛ gɔaa ji̱ wecda. Raandu, raandu. Raandu, raandu. Lia̱a̱ Riek Machar yäŋ bɛ li̱w. Ɛ cäŋ bɛ li̱w yɛn i̱ ti la ra̱w kɛ jɛ. Thilɛ mi bial ɣöö jek thi̱n. Gua̱a̱ni ɣöö raan la pal a bi gaat tɔ̱ ti te kä jiɛl tɔ̱ gaat kɔn a gɔw tɔ̱ ti ca yian tɔ̱ a kɛ bä raar. Ala jɛn pal wun wec gua̱a̱r. A raan ci raandɛ. Kɛ ɣöö thilɛ buɔ̱m mi cɛ luäŋ kɛ ter wec. I̱ kɛn kɔn tëë go̱o̱r kɔn ɛ kɛn kɔn kɛ jek kɛ kɔrɛ. Wec thokdun kɛ lia̱a̱ Riek Machar. Raandu, raandu. Riek Machar gɔaa ni ɛn tämɛ kɛn i̱ dee thuɔ̱k gaat tin kun ti kä Nathir. Mɛ tɛɛr kɔn mɛn tämɛ mɛn ni 2013. Ciɛ duun Riek Machar. Ŋa̱cɛ bɛɛl kun wec gua̱a̱r. But raandu, raandu. Ram mi ken yɛ riɛth tharɛ ɛ ken yɛ dhony tharɛ yɛ mɛ ya kɔn dhony tharɛ ɔ tämɛ. Ɛ ŋotdɛ jiök ɛ yɛn ɛn ɛ thil i̱ jɛn power mi dɔ̱ŋ go̱o̱r mɛn go̱o̱r yɛn cɛ cop kɛ jɛ. Kä jiök ɛ yɛ kɛ yɛn ɛ kɛ ram ɔ raandun. Ram nhɔk ciö Nuäärä nɛmɛ jɛ raandun ji̱ dhɔaara. Ram mi kä rɔɔdɛ bar kɛ ciö Nuäärä nɛmɛ ɛ kulɛ thil i̱ jɛn buɔ̱m. Ɛ cɛ yɛ kä mɛn go̱o̱r yɛn ɛ. Ŋotdɛ raandun cuɔ mi car ɛ ɣöö di gɔaa ni lia̱a̱dɛ gɔaa ni tëkdɛ. Ŋän cien bi wä lɔŋ cien a go̱r bä lɔ moc kɛ ti kɔ̱kiɛn ni lɔŋ. Message dä ɛ jɛn duŋdä wän yɛn kä ji̱ Nathir kɛn ji̱ Wulaŋ kɛ duŋ kuan. Liɛwɛ kɛ buɔth ji̱ wec in di̱i̱t liɛwɛ kɛ buɔth. Kuan Salva Kiir ci kɔn a go̱r. Kuan Salva Kiir ɛn ɛ Bol Mel ci kɔn a go̱r. Ta̱a̱ yɛ gua̱nh ti ti yɛn thi̱n. Tëkɛ kɛ tëkɛ la tëkɛ kɔn la ɣɔw la tëkɛ rɛɛth kä bi ɣɔw la tëkɛ kuny ɛn ɛ. Kä la kɔn ɛ tëk mi cikɛ tuɔɔk tɔ̱tɔ̱. Rɛɛth la tëk thi̱n ci bɛl bi ciɛk kä la kɔn ɛ tëk. Kä bi kuny bɛ te thi̱n bɛ bɛl bɛ kä lɔk kä la kɔn ɛ tëk. Ka̱pɛ jɛ ɛnɔ. Ka̱pɛ jɛ ɛnɔ. Kɛ ɣöö mɛtdan i̱ ti na rɛy rɛɛkɛ. Te kɔn kɛɛl kɛ rɔ ruɔth. Kɛn dɔ̱ŋ i̱ jɛn ta̱a̱dan. Ɛ ɣöö dɔ̱ŋ nhɔk kɔn i̱ kuän mɛtdan i̱ tekɛ rɛy rɛɛk te na kɛɛl kɛ rɔ ruɔth. Näk kɛ na kä ŋot jäl na kɛɛl kɛ. Mi na kɛɛl kɛ. But in tämɛ cɔw tin ci rɔ̱diɛn töl kä Nathir kɔn kɛ cɔw ti di̱t. Ci cɔw ti banɛ rɔ̱dan nyɔk ruëth kɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Ɛ ja̱ŋ ŋäc ɛ gɔaa yi kɔn kuändɛ lo̱k. Ci kɔn kuän ja̱ŋ ɛ lo̱k. Kä yɛn ji̱ media, any plan mi ci bɛ raar cual ya ignore. Jiäk ɛ kac kiɛ thuɔ̱k a la wä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Anything mi ca cak liŋ la wä ca wä bow thok diɛn ɛn ɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Kiɛ kɛn Nuäär weu. La bɛ ja ja̱l yɛn gaat diaal kɔn tekä media ni. Ja̱l jɛ ɛ kac kiɛ thuɔ̱k ja̱l jɛ. Alɔŋ ciɛ mi bi kɔn wä näk. Ko ti lat kɛn kɛn diaal kɛ ti lat kɛn ci ka̱cni. They try everything. Cikɛ ti ŋuan ɣɔn kɛn kɛ. Ti bikɛ Nuäär bi kɛn eliminate kɛ jɛ. But ci kɔn bi thuɔ̱k. Wec Nuäär a di̱i̱t ɛmɛ ci raan a dee luɔ̱ŋ a thuɔ̱k. Ɛ kac mi duŋ di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Wec Nuäär a di̱i̱t ɛmɛ ci raan a dee luɔ̱ŋ a thuɔ̱k. 500 ni go̱o̱rɛ cɛ kɛ dee mɛ jek ro̱l Nuäärä. Tëë jɛn i̱ bi duɔth ci dee ma duɔth ni kɛn. Nuäär bɛ duɔth ɛ tɛny inɛ, bɛ duɔth ɛ tɛny inɛ Nuäär. Bɛ Nuäär bɛ duɔth. Bɛ Nuäär duɔth. Ɛ jɛn ɛmɔ ci lɔcdä tɛth kɛ yɛn i̱ diaal i̱ ti tin guic. Yɛn i̱ tin ci wä ben yi cɔl, cien yɛ bi cɔl. Go̱r nɔ bi bɛ ruac nɛn nɛ. Cä yɛ nɛn yɛn nɛy tin kɔn jiök a bɛ yɛ cɔl cien yɛ bi cɔl bɛ yɛ cɔl kɛ cäŋ mi dɔ̱diɛn. Go̱r nɔ bä lɔcdä ba lat. Bä lɔcdä bä lat ji̱ Wulaŋ kɛn ji̱ Nathir. Tɛkɛ jɛ naŋ jɛ. Ni kɛ ɣöö ram näk ni jiök mi cuk lɛ wän a pua̱nykun a wee yɛn kuän käp kä Nathir. Pua̱ny jiök ni juali näk ɛ ni kɛ kä Nathir. Mɛ tɔɔdɛ mɔ nɔnɔ kä rɔadɛ ciɛk nyuthɛ jɛ yɛ gɔaa ɣöö mi ci kulɛ jɔɔc ni puɔ̱ny ram mi cɔal i̱ human being rɛy wec kä Nathir dee ku lɛl iŋu. Jiök juali tin kɔn rɛy wec duecɛ kɛ mec näkɛ. Kɛ ɣöö kɛ jiök Nuäärä. What about you guys? Kuän kual ɔ kɛp wini. Mi cɛ ku yuɔl piny wa kɛp wini. Ɛn i̱ jɛn ɛmɔ cɛ gɔaa ci lɔcdä tɛth. Wec Nuäärä di̱i̱t a te kɛɛl kɛ mal ɛ wec Nuäärä di̱i̱t a jäl kɛɛl. Wec Nuäärä ni thaar cieŋ ɛ bä ni dhɔr ŋuɔ̱ni. Ɛ bä ni kä Lɔw Nuäär. Ɛ bä kä Ji̱käny Nuäär. Ɛ gat Nuäärä mi cɔɔl rɔɔdɛ gat Nuäärä. Cuŋni kɛ lɔc kɛl. Pat lɔcdu ɛ jɛn wec guur. Ɛ jɛn gua̱a̱th laapdu, jɛn gua̱a̱th laap guur, gua̱a̱th laap muɔɔr. Ɛ wec Nuäär jäl kɛɛl. Bi Kuoth bɛ yɛ jiäk very soon. Bi Kuoth muɔ̱ɔ̱ndun bɛ yɛ jiäk thi̱n. Mun cakɛ Kuoth kä an cakɛ Kuoth. Thilɛ human being mi ca Kuoth ɛ yɛ ji̱ mi dee lar bɛ i̱ tim cɛ dee tuɔɔk. Rwanda cian ɛn tämɛ ca lɔ la̱t ɛ la ɣöö jɛn number one clean. Rwanda mɛn te kä history in tämɛ genocide di̱t ɛ dan ɛ ca la̱t thi̱n. Ɛ tämɛ jɛn clean one kä Africa. Kä East Africa. Ɛ jɛn wec in gɔaa ni ɛn tämɛ mɛn ci gaat kiɛ naŋ thi̱n ɛn ja̱a̱ŋ bä lɔ̱ŋ. Kä Rwanda cɛ kɔn cɛ kɛ la̱t ɛ la̱t kɛ kɔn. Ca kɔn näk, ca Rwanda ca näk, näk kɔn kɛ 2013. Ɛmɛn yɛ näk ɛ te thi̱n mɛn tämɛ. Cuarɛ rɔ luer. Kä lapɛ ja tiɛmɛ raan cakɛ Kuoth ni kä ciötdu, ciötdu cɛk raan. Guic kɛ kɛn dör wi̱c muɔ̱ɔ̱n diaal iti thilɛ mi cɔal raan. Liɛŋkɛ ciöt mi ɣän raan kɛ kɔn. Ni ciötdä mɔ kärɔadɛ ɛ hope. Kɛ ku Kuoth ilɛ cak di kä cua ilɛ cɔl i̱ raan. So which mean te Kuoth tëëkɛ luɔt. Ti kɛ luɔt mi duŋ di̱t. Ti kɛ luɔt mi duŋ di̱t. Ani jɛ ɛn mɔ bi Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ yɛ. Makä yɛ in diaal. Ba thilɛ kuän mi naŋ kä Nasir. Kuän naŋ jɛ kä Warap. Naŋ jɛ kä Abiemnɔm mɛ ro̱d yɛn kɛ cɛŋ ɛ dan i̱ te kä Abiemnɔm i̱ dak. Nööŋ jɛ Abiemnɔm, ba Abiemnɔm. Nööŋ jɛ ji̱ Warap, ji̱ Warap li̱w kɛ lɔ̱ŋ kɛ buɔth. Nööŋ jɛ kɛ. Naŋ jɛ mi ci rɔ pay jɛ kɛ luäk ina ji̱n Salva Kiir. Kä mɛ li̱w ni na kɛ buɔth ŋötkun tëë kɔn tëë ci töl kɛ ko̱r 2013. Ɛ kɛn tëë cä wä jɛ kä Jubɛ li̱m na wäth ca̱ri. All the Dinka, they are on the street kä Jubɛ, they begging a lot. Why don't you give them the food?